Wainora e te iwi, ko tētahi ō tātou rangatira kua tae mai ki tēnei hui whakahirahira o WIPCE i tēnei tau, Hone Harawira o Te Tai Tokerau mihi ana ki a koe e te rangatira. Tēnā koe, tēnā koe. Kia koe anō hoki, Scotty. Kei te pēhea koe? Oh, tau āhua rā anō, horekau he moni, horekau he mana, engari ko tā mai runga i te whanaungatanga. Āe, āe. I te mea au ki te pātai ki a koe, he aha tō haramai ki tēnei hui i tēnei tau? Ehara, ehara i te mea ko ahau te tētahi tangata matatau ana ki wēnei mōhioranga, engari kia whakawhanaunga ai, kia tūtaki anō ki wētahi o ōku hoa o ngā tau o mua, ngā toa o ngā tau o mua, ko wai ngā toa mō te reo, mō ngā kaupapa mātauranga roto i a tātou ngā iwi taketake o te ao. Nō reira, hei whakanui i te kaupapa o tēnei hui rangatira o WIPCE. Ki ō whakaaro, he aha te hua o te whakahuihui i ngā iwi taketake o te ao ki tētahi hui pēnei? Kia ako i ngā tikanga tā tēnā, tā tēnā, tā tēnā. Kia kaua mātou te whakaarohia kei a mātou ngā mōhioranga katoa, e kāo. Kia, kia kite, kia rongohia, kia ako. Kia tautoko anō hoki tātou i a tātou, i te mea mēnā ka tū tātou katoa, ka ora tātou katoa. He pai, he rawe ēnā mātāpono kōrero ka mutu i te ata nei. Ko te kaupapa i āta wānangahia ko tō tātou reo, me te whanaketanga o tō tātou reo, te whakarauoratanga o tō tātou reo, ko koe tētahi kua tino whakapau kaha ki te whakatū kura, ki te whakatū kaupapa whakarauora reo i waenganui Te Tai Tokerau me te iwi Māori whānui tonu. Ki ō whakaaro, Kei mua tonu te iwi Māori i ērā atu iwi taketake i roto i ngā kaupapa whakarauora reo, i roto i ngā kaupapa whakarauora ahurea i tēnei wā nei? Wā, tērā te kōrero o ngā iwi taketake tō rātou taenga mai ki konei, ko koutou kei mua atu, e kao, kao. He, he, he whawhai tonu tēnei mō mātou o roto o te kāinga nei, whawhai atu ki te kāwanatanga. Engari ko te mea nui ki au, ā, ko, ko puta kē ngā hōiho. Kore taea te kawanatanga te waka kahoretia i te reo ināianei. Ko ā tātou tamariki, mokopuna, rātou katoa e, e matatau ana ki te reo, e kore hoki ki muri, e tū rangatira ana roto i te ao katoa. Nō reira, tēnei au ki a rātou, hanga i ngā kaupapa e ōrite ana, ngā mea pai ki a koutou, engari kia whakanui i te reo Mā te reo ka ako te tangata i tōna whakapapa, i tōna tū, i tōna, tōna haerenga anō hoki. Me kī pēnei, hari te mea kei mua tātou te iwi Māori ērā atu nē, engari tātou tātou, kei te huarahi kotahi e takahi ana i tērā huarahi ki te whakarauora i ō tātou reo, i ō tātou ahurea puta noa i te ao. E koa katoa ana te ngākau i tīmata koe ki te kōrero mō ā tātou rangatahi i te mea, I kōrero a Hana Rāwhiti Maipi Clark o te Pāti Māori ki te marea i te rā nei, me tana whakahau, me tana whakahau ki te Pāti Māori, me mutu te tohe, me mutu te whawhai, whakahokia te mana ki te iwi Māori. Mā te iwi Māori te Pāti Māori e āta tohutohu. Pēhea ō whakaaro ki tērā kōrero āna? E, he tino rangatira tō tāua nei kotiro, ahakoa kotiro tonu. Ā, ka kite te katoa o te ao, he whetū kei roto i a mātou ngā iwi taketake. Ki ahau nei, koia te, te kanohi kia, kia ārahi ai tātou ki mua, kia tā, kaua tātou e noho, ā, patupatu tātou, kōhetehete tātou ki a tātou, tohetohe tātou ki a tātou, engari kia ū ki ngā kaupapa o te, o te huarahi ki mua, Koia tētahi o ēnā hei ārahi i a tātou. Nō reira, āe, me mihi atu ki a, ki a, ki a Hana, ki a rātou katoa anō hoki, ahakoa, ahakoa ngā rerekētanga o ngā whakaaro tā tēnā, tā tēnā, tā tēnā, he whānau kotahi o te Pāti Māori. Ā, kia, e tika ana, kia noho mātou, kia kaua e, e, e hakawehewehe, engari kia whai i te huarahi kia tū kotahi hei oranga mō tō tātou iwi. Mēnā koia te korero o tō tātou kōtiro, ko wai hei whakakahoretia i tērā? Koia pū, koia pū, ka mutu ko koe tētahi i kī, whakahokia a Mariameno rāua ko Tākuta ki te pāti, kia noho kotahi anō ai te Pāti Māori. E pūmau tonu ana koe ki tēnā kōrero āu, ka mutu ki ō whakaaro he aha te rongoā mō te Pāti Māori kia kotahi anō ai rātou? You know, ahakoa Ahakoa hōhā ana mātou ki a koe, ki a wai rānei, he whānau kotahi tonu, ei, he whānau, me, mēnā e panga atu, e panga atu ana ki hea? E whakahokia mai kia tū kotahi ai, kia kite ai te ao, ahakoa ngā rerekētanga tā tēnā, tā tēnei, tā tērā, tā tērā, ka taea e mātou te tū kotahi kia kite ai te iwi, anei rā, anei tō pāti, tō pāti Māori, hei ārahi i a tātou roto i tēnei ao. E mihi ana ki a koe Hone, nā te mea, I kī atu au ki a koe, haramai ki te kōrero mō te hui mātauranga nei, mea rawa ake ka tōia koe ki roto i ngā kōrero tōrangapū o te wā, engari mihi ana ki a koe e māia tonu nei ki te whakaputa i ō whakaaro, ka mutu, i roto i aku tau katoa i tēnei tūāpapa nei o te karere ko koe tētahi i ngā wā katoa, he rawe te whakarongo atu, he hōnore te kōrero atu ki a koe Hone, e mihi ana ki a koe, tēnā koe. Me te mihi anō hoki ki a Willie Jackson. Aue, taukiri e, kua hoki anō ki tērā. Kaupapa, he kaupapa, me mātaki koutou i roto i ngā tau e hoa mā ka mārama koutou hea te tikanga o tērā kōrero a Hone Harawira.